Сардаана сибэкки сайын аайы Сахабыт сирин тыйыс тымныы дойдутугар дьикти кэрэ көстүү буолар. Үөһээ Бүлүү улууһун оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ бу эриэккэс сибэккигэ сүгүрүйэн Сардаана диэн ааттаах ырыа-үҥкүү хонуутугар муһуннулар. Сиһилии кэлэр материалга. Үөһээ Бүлүүгэ уһуйаан үлэһиттэрин ыккардыгар аан бастакытын ыытыллар Сардаана сибэккигэ сүгүрүйэр аналлаах ырыа-үҥкүү күрэҕэ үс түһүмэҕинэн барда. Ол курдук бастакы иккис түһүмэх Сардаана сибэкки кэрэтин ырыанан үҥкүүнэн хоһуйуу, ону тэҥэ арт-галерея. Сардаана сибэккини харыстыаҕыҥ диэн уонна биир сүрүн идеябыт буолна 2015 былырыыҥҥаттан бэс ыйын 30 күнүн Сардаана күнүнэн анаабыттара. Ону дьон-сэргэ улаханнык билбэт диэн ону пропагандалыыр. Арт-галереяҕа уһуйаан үлэһиттэрэ айылҕа араас матырыйаалынан сардаана сибэккини оҥорбуттарын туруордулар. Манна Ороһу нэһилиэгин уһуйаан үлэһиттэрэ былыргы арыыгар улахан бэйэлээх иһити киэргэтэн аҕалбыттара дьон болҕомтотун тарта. Бу буоллаҕына сахалыы күҥкүр диэн былыргы биһиги өбүгэлэрбит арыы кутар иһиттэрэ. Ол ону баллаана биһиги үлэһиппитигэр баар этэ. Ону дьэ кини баллаана салфетканнан хайаан декупаж оҥорон киэргэтэн биэрдэ аныгылыы сиэринэн холобура. Сардаана диэн тема тематикалаан. Холобура билигин итинни билин кэмҥэ арыы билин уже куппаттар бу никке. Онон баланы биһиги те сундучок курдук иччэһэтэр үлэһиппит. Бөлөҕүнэн ырыа үҥкүү күрэҕигэр Александр Самсонов Айыы Уолун тылларыгар уонна мелодиятыгар уостан түспэт буолбут Сардаана ырыата ордук элбэхтик ыллана. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ.